Diolch. Chwaraeon nesaf gyda Cenydd. Ie, croeso nôl i chi bore da. Bydd digwyddiadau chwaraeon yn Llundain fel ni wedi clywed yn digwydd tu ôl i ddrysau caeedig unwaith yn rhagor o fori ymlaen wrth i'r Llywodraeth yn Lloegr gyflwyno cyfyngiadau llymach yn yr ardal i ddelio â'r coronavirus. Dim ond diwrnod felly, bydd na dorf yn bresennol yn yr Alexandra Palace ar gyfer pencampwriaethau dartu'r PDC sy'n dechrau heddi. Bydd y Cymru sy'n cystadlu ddim yn elwa gan nad ydyn nhw'n dechrau cystadlu tan ddydd Iau. Wel, yn ymuno mi nawr i drafod hyn ymhellach mae Dylan Williams sy'n rhedeg safle Twitter PDC Cymru. Bore da, Dylan. Siwmai, Cenydd, bore da. Mae'r dorf wrth gwrs a'r lliw a'r bwrlwm i gyd ag Alexandra Palace yn mynd law yn llaw. Mae'n hynod siomedig felly na fydd neb nawr yn bresennol ar ôl noson agoriadol. Odi, ti'n bod pan dath y newyddion trwyddon ni tua 5 y gloch, oedd hi'n ergyd yr ysrol, i'r PDC sydd wedi gweithio yn galed iawn, ers misoedd nawr yn gwerthu tocynnau ar gobeith, bod y digwyddiad mwyaf yn ei calendar nhw'n cael torf. Fel ti'n gweud yn Alexandra Palace, yn amlwg mae'r adloniant ar y llwyfan, ond sy'n gallu di ystyru'r effaith, mae torf yn cael ar y chwaraewyr, a falle'n bwysicach i ni gyd, ar ôl y blwyddyn ni wedi cael, byddai eistedd lawr lan y teledu dros y Nadolig yn gwylio dartiau gyda'r dorf, fel i ni'n gwybod mae'n gallu bod yn Alexandra Palace, yn mynd i fod yn tipyn y golled i'r awyrgell, felly siom ar uthrol. Ydy ac yn her i'r chwaraewyr yn ogystal. Beth am obeithion y Cymru felly? Mae yna 4 yn cystadlu. Ai dyma'r flwyddyn, Dylan, fydd Gerwyn Price yn cael ei goroni'n pencampwr byd? Wel, fydden ni'n lyco meddwl ni, Cenydd, mae wedi bod yn siarad drwy'r blwyddyn taw yr uchelgais sydd wedi bod yn bencampwr y byd leni. Mae wedi gweud bod moyn bod y rhif 1 yn y byd, a os da wei ben a ennill y bencampwriaeth yma leni, bydde fe'n neud y ddoi beth mewn un go, felly mewn i'r gystyliaeth ni siwr yn gweud Michael van Gerwen yw'r ffefryn, nath ei ennill y prif gystyliaeth dwytha nawr cyn y bencampwriaeth yma. Felly fydd siwr yn mewn yn llawn hyder, ond mae Gerwyn yn rhywun sydd â tipyn o stamina, a fi'n credu gyda'r bencampwriaeth yma, mae'n beth tebyg i bencampwriaeth byd y snwcer, mae nhw'n wario dros gyfnod o beth i bod pythefnos a hanner, felly mae'n marathon a ddim yn sprint, a fi'n credu y ffordd mae'n ware, mae wedi dod i hoffi'r fformat o ware fel setiau yn bencampwriaeth y byd, a fi wir yn gobeithio pan daw trydydd o Ionawr, byddwn ni'n dathlu Cymro fel pencampwr newydd y byd. Heb anghofio'r lleill yn gloi, Dylan, mae yna 3 arall o Gymru hefyd yn mynd i fod yn cystadlu. Os, nos Iau nawr byddwn ni'n gweld Jamie Lewis o Aberteifi. Bydd pawb yn cofio bod Jamie wedi cael rhediad da nôl yn 2018, so fydd e'n gobeithio chwarae rhywbeth tebyg fel nath amser ni. Bydd e'n warebyn Luke Woodhouse, wedyn dydd Sul byddwn ni'n gweld Nick Kenny o Gwmbran, o warebyn Dirk Telnikers o'r Iseldirodd, a wedyn nos Sul bydd Johnny Clayton o warebyn enillydd John Henderson neu Marco Cantilla, gyda Gerwyn wedyn yn gorffen y 4 nos Lun nesaf. Bydd e'n ware yn anffodus yn erbyn enillydd o Jamie Lewis a Luke Woodhouse, felly byddwn ni'n siŵr o gael cwpl o Gymru drwy i'r ail rownd. Pawb yn edrych mlaen i weld Johnny Clayton wrth y Rocky, dim ond i glywed i gyfyn nhw y ferret. Dylan, diolch yn fawr, fyddwn ni nôl amlaen gyda chi, dwi'n siŵr, yn ystod y bythefnos nesaf i weld a fydd na Gymro yn llwyddo yn y pen draw. Diolch yn fawr. A diolch.